Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunarsuarmi politikerinit pissaaneqarnerpaat ilaat USA-p nunanut allanut ministeria Antony Blinken nunatsinnut sisamanngormat tikeraarpoq. Aajunalu USA-p ministeria Antony Blinken timmisartorsuarmut ilaalluni Kangerlussuarmut ualikkut nalunaaqutaq ataasinngulernerani tikittoq. Kalaallit Nunaanniinnermini Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, nunanut allanut naalakkersuisoq Pele Broberg aamma danskit nunanut allanut tunngasunut ministeriat Jeppe Kofod ataatsimeeqatigai. Tamannali sioqqullugu Naalakkersuisut siulittaasuanit Múte Bourup Egedemit niuffiorneqartoq ukunani assini takusinnaavarsi. Naalakkersuisut siulittaasuatami Blinken Kangerlussuup timmisartoqarfianut tikeriiginnartoq tikilluaqquaa. Blinkenip pisortatigoortumik sisamanngormat akunneri tallimat nunatsinniinnera pilersaarusioqqissaarneqarpoq. Issittumi sakkutooqarfimmi naalakkersuisunik ataatsimeeqateqarnerata Kangerlussuarmi qaqqamut Black Ridgemut angalaarpoq. Qulimiguulimmillu sermersuaqqulaallugu angalalluni takornariartinneqarluni. Kalaallit Nunaat, USA Danmarkilu sisamanngormat ualikkut nalunaaqutaq tallimat qaangilaaraa ataatsikkut tusagassiortunik katersortitsipput. Kalaallit Nunaata USA-llu suleqatigiinnerat annertusarneqassasoq nukittorsarneqassasorlu tusagassiortunik katersortitsinermi ilaatigut oqariartuutigineqarpoq. Antony Blinkenilu ima oqarpoq. What was important, I think, about coming here today was to demonstrate that the way we see the relationship is as a partnership. Maannarninni attaveqatigiinnerput peqatigiinnerusoq takutissallugu pingaarnerpaavoq, piffissami nunarsuup ilarussuunnertaqaqisumik unammillernartoqaqisumillu pissuseqarfiugaluttuinnarfiani soqutigisaqaqatigiippugut naleqartitaqaqatigiillutalu. Nunat soqutigisaqaqatigisatta naleqartitaqaqatittalu iligineri peqatiginerilu erseqqissassallugu pingaaruteqarpoq. Taamaammalluuna Kalaallit Nunaannut attaveqatigiinnerput itinerusunngortinniaripput. That already reflected a mutual desire to deepen the US-Greenland-Denmark relationship. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede sisamanngormat Kangerlussuarmiittoq toqqaannartumik attaveqarfigaarput. USA-p nunanut allanut ministeria naapinnerani suut pingaarnertut isumaqatigiissutigineraat aperigakku ima akivoq. Tassa pingaarnertut oqaloqatigiinnerit aallartinneqarnera aammalu nunatta ukiuni kingullerni 80-ini Amerikallu akunnerminni ilisariaqatigiillutik suleqatigiissimanerata suli alloriaqqiffiusumik ineriartornissaanut oqaloqatigiinnigut tunngavissiinissaanik siunertaqartillugu oqaloqatigiippugut. Aammalu sila pissusaata allanngoriartornerata aammalu Issittormiut ataqqineqarlutik ineriartornermi peqataanissaanik pingaartumillu uagut tungitsinninngaanniit nunatta aamma aningaasarsiornikkut, inooqatigiinnikkut aammalu takornariaqarnikkut ilinniartitaanikut ilisimatusarnikkullu USA-mik suleqateqarnerulernermigut nunatta siuariartuutissaanut tunngavissaasinnaasut taakkua oqaloqatigiinnermi aallaavigivagut. Aammalu illuatungaani soqutigisat taakkuullutik Issittullu aamma eqqisseqatigiiffiusumik ineriartornissaanut USA-p nunattalu tamarmik pingaartitsinerminnik uani aamma oqaloqatigiinnermi imminnut uppernarsaaqatigiinnerat aamma pivoq. Taannalu isumaqarpunga siunissamut uagutsinnut aamma annertoorujorujussuarmik isumaqartuusoq. Issittormiut uagut avaqqunneqarsinnaanngitsugut pingaartumillu Issittoq pineqartillugu Kalaallit Nunaat avaqqunneqarsinnaanngitsut aamma apuupparput. Taamaalilluta Issittumi nunarsuarmi aamma ineriartornissami pissaanilissuit takusinnaasariaqarmassuk nuna Issittumi qitiusumi inissisimasoq avaqqullugu ineriartornermi sulinermi Issittumi ingerlatsisinnaagatik. Tassa Pituffimmi sullissinissami isumaqatigiissut kalaallit qallunaalluunniit suliffeqarfiutaata isumagisarilissagaa USA-p nunattalu oktoberimi erseqqissarpaa. Kisianni USA-mi suliffeqarfik maanna suli sullissisuuvoq. Taanna Blinkenillu oqaloqatigiinnissinni eqqaasitsissutigaaju? Pingaarnertut isumaqatigiissut taanna oktoberimi tunngavississimasarput. Ilaatigut Pituffimmi isumaqatigiissutissap nutaap aallaavigisaanik suliffeqarfiit nunatsinninngaanneersut tunngaviusumik taakkua neqeroornermi salliutinneqarnissaannut aallaavillit oqaloqatigiinnitsinni ilaatigut eqqaavagut, taakkualu isumaqatigiissutit aallaaviussasut suli aamma tunngaviatigut isumaqatigiissutigalugu. Taassuma saniatigut Isumaqatigiissutip aamma taassuma imarisaa niueqatigiinnermut allatigullu aamma ineriartornissamut tunngaveqartut. Uagullu aamma naalakkersuisooqatigiit nunatta kisiannili pingaarnerpaarpaatut nunatsinni innuttaasut ineriartornissaannut siunissamut aammalu uagut aallaavigaluta imminullu akiginata naleqartitagullu ersarissarlugu sulinissamik aamma oqaloqatiginigut imaqarput. Isumaqarpunga Amerikkarmiut massakkut nunani allani naalakkersuisortaavat januaarimi ivertinneqarsimasoq nunallu tallimassaanut aatsaat tikitaqartoq uani uppernarsaasoq Amerikkarmiut nunatsinnik qanimut suleqateqarnissaminnik pingaartitsineranni. Aa. Pingaartitat silap pissusiatalu allanngoriartornerani akiuineq. Niuernikkut, ilinniartitaanikkullu ilaatigut suleqatigiinnerunissaq tamassi eqqaavarsi. Attaveqarnerunissarlu aamma tassani eqqaallugu. Tamanna qanoq nunatsinni malunniutissava? Tassa siullertut oqaatigisariaqarpoq oqaloqatigiinnerit ineriartornissamullu alloriarfissamut tunngavissat siusinnerusukkut tiguneqareersimasut alloriaqqiffiata tullia ullumikkut tiguarput. Ikaarsaarfissarilerparput massakkut oqaloqatigiissutitta aallaavigisaanik aamma isumaqatigiissutigatsigu nunatta akunnerminni imaat sulinermikkut ineriartortitassaat tassaniilersut timitalersugassarilerpagut. Taassumalu aallaavigisaani aamma isumaqarpunga Issittup ineriartornerani aamma nunatta Amerikkarmiullu akunneranni oqaloqatigiinnerit ineriartorteqqinnissaannut massakkut matu annerusumik ikersinneqarpoq. Taamaalillutalu aamma uagut nunatsinni nunarsuarmioqataasutut aningaasarsiornikkut inooqatigiinnikkut naalakkersuinikkuinnaq naapittarnerit attaveqatigiilluarnerillu pinnginnissaa aamma siunertarigatsigu kulturikkut inuillu aamma akunneranni ilisimatusarnikkut ilinniartitaanikkullu aamma ineriartuutissagut alloriaqqiffigigut isumaqarpunga uani oqaloqatigiinneq. USA-p nunanut allanut ministeriata sisamanngormat Kalaallit Nunaanniinnera sammiinnassavarput. Kangerlussuarmi Amerikamiunik tikeraartoqareernermi coronavirusip nunatsinni tuniluutinnginnissaa anguniarlugu sillimasoqarpoq. Amerikamiut Kangerlussuarmut tikittut tamarmik coronavirusimut akiuussutissamik kapitereersimasut nunatsinni nakorsaanerup ilisimatitsissutigaa. Islandimilu ataatsimiinnermi peqataasimasut nunatsinnukartussat tamarmik coronavirusimik tunillatsissimanersut misissortereersut aamma nakorsaanerup ilisimatitsissutigaa. Blinkenip Kangerlussualiarneranut atatillugu Reykjavikimi Issittumi Siunnersuisoqatigiit ataatsimiinnerannit corona pillugu malittarisassat maani aamma malinneqarput. Antony Blinkenip nunatsinnut tikeraarneranut atatillugu nunatsinneersut ikittuinnaat peqataassapput. Kalaallit politikerit atorfilittallu amerlanngitsut nunatsinniiginnartussat tassani pineqarput, taakku tikeraartoqarnerani tunillatsissimasinnaammata nunanit allanit coronavirusimik tuniluuffiusumiit tikittutuulli maleruagassat atuuttut malillugit tikeraartitsineq qaangiutereeriarpat angerlarsimaffimminni mattussimassapput. Amerikamiut allatuulli maleruagassanik malinninnginnerat pillugu nunatta nakorsaanerata ima nassuiarpaa. Ataatsimoorlutik allanullu akulerunnatik ungalusimaarput, ataatsimiinnerup kingorna nammineq timmisartuminnik Kangerlussuaq qimassavaat, taamaattumillu angalasunut allanut ulorianartorsiortitsissanngillat. Taavalu allamut saassaagut. Karrat Kangerluanni tassaarsuaqarsinnaanerata aarlerinaateqarnera pillugu innuttaasunik sapaatip akunnerata siuliani ataatsimiititsisoqareersorlu sillimaniarneq eqqarsaatigalugu nilliasaatit kalerrisaarutaasussat innuttaasut ilaanniit tusaaneqarsinnaannginnerat ajornartorsiutitut qaqinneqarpoq. Karrat Kangerluanni qaqqarsisoornissamut navianaateqarnerpaaq ataatsikkut sisussagaluarpat Qaarsuni Uummannamilu nilliasaat kalerrisaarut najugaqartut ilaannit tusaaneqarsinnaannginnera ilungersunartutut isigineqarpoq. Qaarsunilu najugalik KNR-imit naapitarput tamanna ernummatigaa. Sillimariarnissannut uannut illersortariaqarpunga, soorlu ila nilliasartut maanngaanniit tusartannginnakku ima anillallunga aatsaat tusartugama. Kisianni anillallunga aatsaat tusarsinnaasarpara. Sillimaniarnerlu eqqarsaatigalugu Kalaallit Nunaanni Politiinit tamanna ilungersunartutut isigineqarpoq. Ilungersunartorujussuuvoq pissutigalugu tassaapput taakku ikiuisussat sukkanerpaamik innuttaasut pingasoqarnissaanut. Tamannalumi ajornartorsiutaasoq paasineqarmat Naalakkersuisut kalerriigasuarsinnaanermik atortorissaarutit pillugit suliaqarlutik aallartipput. Angalanitsinni paasineqarniariarmat ingerlaannaq suliniutit aallartinneqarput. Aamma taakkua nilliasaatit, qiaassaat assigiinngitsullu tamakkua saniatigut kalerrigasuarsinnaanermik pisoqassagaluarpat tamakkua qanoq isillugit aaqqinneqarsinnaaneri sulineri ingerlaannaq aallartinneqarnikuupput. Kalaallit Nunaanni Politiillumi isumaqarput innuttaasunut tamanut kalerrisaarutit pitsaasuunissaat pingaaruteqarluinnartoq. Taamaattumik tassa kissaatigisorujussuarput taakku teknologi, alarmsystemit piaarnerpaamik pilersinneqarnissaat. Tassa massakkumut soorlu assersuutigiinnarlugu Niaqornani qarasuarsinni nasittoqarput. Aamma taanna imminersaminnik ajunngilaq. Kisianni pitsaanerpaarpaasussaagaluarpoq taakku innersuutit, kalerrisaaritit nunaqarfinni aammalu soorunami Uummannami pitsaasunik peqarnissaat kikkut tamarmik tusaasinnaasaat. Taanna innersuussutigaarput, inuit navialinnginnissaat tassami pinerullugu. Kalistat Lundilu isumaqarpoq illut ataasiakkaarlugit tamarmik kalerrisaarutinik peqalersinnaanerat misissorneqartariaqartoq. Nilliasaatillu kalerrisaarutit kikkunni tamani tusaaneqarsinnaannginneri ukiut pingasut sinnerlugit iluarsineqarsimanngimmata nunalerinermut, imminut pilersornermut, nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisumut Kalistat Lund aperigatsigu ima akivoq. Naamik. Taamaassanngilaq. Tassa suliniutit aallartipput. Aamma taakkua illoqarfinni, imaluunniit nunaqarfinni kalerrisaaritit sakkukippallaarsimasut paasineqareerput. Ilaatigulluunniit nunaqarfiit ilaanni tusaaneqarsinnaasimapput. Soorunami tamakku aaqqinneqartariaqarput. Allaat uanga makku tikippakka, illut ataasiakkaarlugit imaassinnaavoq pisariaqartoq tamarmik kalerrisaarutinik peqalersinnaanerat. Tamakku misissorneqartariaqartut isumaqarpunga. Tassani ila inuit inuunerat pineqartillugu suliassat ilungersunartorujussuupput, asuli qaatsianarlugit ingerlaffigineqarsinnaanngillat, aaqqinneqartariaqarput tamakku. Karrat Kangerluanni qaqqamiit nakkaasinnaasoq anginerpaaq tassaarsuartitsileraluarpat Uummannami peqqissaavik mallinit anguneqarnissaminut ulorianartorsiorpoq. Taamaattoqassappat peqqissaavik timersortarfimmut nuunneqassasoq Peqqinnissaqarfik Avannaani nakorsat pisortaat Peter Hvidsted oqarpoq. Karrat Kangerluanni qaqqaq nakkaasinnaasoq ataatsikkut nakkaassappat inoqarfinni soorlu Qaarsuni Niaqornanilu malissuaqarnissaa aarlerisaarutaavoq. Uummannami peqqissaavik malissuarnit eqqorneqarsinnaasunut aarleqqutigineqartunut ilaavoq. Uummannami innuttaasunik sisamanngormat siuliani ataatsimeeqateqartoqarmat peqqissaaviup taama inisseqqanera Uummannami najugalinnit arlalinnit toqqissisimanngiissutaalluni apersuutigineqartarpoq. Nunap immikkoortuani Avannaani Peqqinnissaqarfik 2017-imili upalungaarsimanermik pilersaarummik annertusaasimavoq. Assersuutigalugu sulisut 40 missaanniittut karsinik nakorsaatinik imalinnik piareersimasuuteqarput. Peqqinnissaqarfik Avannaani nakorsat pisortaat Peter Hvidsted upalungaarsimanermut pilersaaruteqartoq oqaluttuarpoq. Piffissaq qaninnerusoq eqqarsaatigalugu pilersaaruteqarpugut. Peqqissaavik navianartorsiulissappat pilersaarutaavoq peqqissaavimmi sullissinerit Uummannami timersortarfimmut nuunneqarnissaat. Taamaalilluta immamut qanittumiunngitsoq inissisimasumi sullissinerput ingerlassinnaassagatsigu. Tæt ved havet. Taassuma aamma oqaatigaa peqqissaaviup maanna inissisimaffimminniiginnarnissaa allamulluunniit nuunneqarnissaa politikkikkut qinikkat akisussaaffigigaat. Uummannap aamma Upernaviup nunaqarfiisalu Avannaata Kommunianiit avissaarlutik kommuninngornissaat anguniarlugu innuttaasut atsiornernik katersileruttorput. Tamannalu Uummannami innuttaasut naapitatta taperserpaat. Isumaqaramik kommunip Ilulissat avataani illoqarfinnut allanut ineriartortitsinera annikippallaarujussuartoq. Marloqqat Kommunia pilersinniarlugu innuttaasut atsiornerinik katersisoqarpoq. Tamannalumi Uummannami innuttaasut ilaasa naapitatta isumaqatigaat. Tassa pissutsit massakkut aallaaviusut eqqarsaatigissagaanni isumaqarpunga pissusissimasoq. Taamatut avaqqinneqassapput aamma akerlilersuunngilara. Kommunillumi innuttakinnerunissaat Uummannami naapitatta ilaata Hans Grønvoldip oqaatigaa. Periarfissinneqarsinnaassappat innuttaasut soorlu ikinnerulaartumik kommunerujussuit taakku inoqarsinnaanissaat taanna soqutiginartorujussuusinnaavoq. Uummannamilu naapitatta ilaat Nuummeersuuvoq ukiullu arfineq-pingasut missaat maani najugaqarsimalluni. Ineriartornerullu nikinganera assersuutigaa Ilulissat Uummannarlu ukiunik qulinik nikingasutut taallugu. Isumaqatigisinnaavara pissutigalugu Nuummiit avannarparninni taavalu Ilulissaniittarninnilu malunnarami maanga avannarpaqqaarama ukiut arfineq-pingasut missaanniipput. Malunnarami Ilulissani maanngaanniit avannamut Ilulissat uanga eqqarsariaasigama malillugu ukiut qulit angullugit kingulliuvugut. Kommunerujussuanngortitsinerullu kingornaniit tassa Qaasuitsup Kommuninngornermiit Uummannami innuttaasut maluginiagaasa annerpaat ilagaat illoqarfittut ineriartornerup annikilliartuinnarnera. Maani ineriartorneq taanna unerujussuarnikuugami tassa aallaqqaammulli taakku kommunerujussuit aallartinneraniilli. Maani saaffigisiassat taavalu suliffeqarfiit ila taama unillutik. Johan Løvstrømillu oqaatigaa nunaqarfittut illoqarfittullu ineriartornerup uninngalersimanera Uummannamiinnaanngitsoq. Uummannaannaanngitsoq. Aamma avunga angalasaarluni Upernaviup eqqaani pissutsit malunnarami taavani aamma allaarnerusut atugassarittaasullu aamma sutigut tamatigut nunaqarfittaani taavani angalasaarluni takuneqarsinnaallutik ineriartornerat aamma uninngasoq. Kommunerujussuillumi aggulunneqarsimanera allanngortariaqarsoraat Uummannarmiut, Upernavimmiut, Qaanaarmiullu ataatsimuussasut Qeqertarsuullu Tunuani illoqarfiit ataatsimuussasut Hans Grønvold isumaqarpoq. Aamma imaat una avannaatungaani taanna imaat ataatsimoornissaq taanna soqutiginaraluarami ila pissutsit aamma assigiinngitsorujussuugamik takanna sikusartorlu diskobugtilu una ataatsimooreerami taakkua taavalu una avannaatungaa taanna aalisarfiunerulluni sikusartuullunilu. Taamaalillutik imaat soorlu suleqatigiinnissamut periarfissaq qaninnerugaluarami. Aamma isaatitsinerpaat ilagivaat Uummannamiit avannamut nunatsinni aningaasarsiorfiit annerit ilaat soqutigineqanngitsupilussuupput kommuniminngaanniit. Tassa avippat pitsaanerugaluarpoq. Tassa uanga isumaga taamaakkaluarpoq. Qinersisartutut. Islandip Issittumi Siunnersuisoqatigiinni siulittaasuuffini Ruslandimut sisamanngormat atsioqatigiinnikkut tunniuppaa. Issittumi Siunnersuisoqatigiit ukiut marlukkaarlugit ataatsimiittarput. Islandimilu sisamanngormat ataatsimiinnertik naammassigamikku ilaasortat arfineq-pingasuullutik nalunaarut atsiorpaat. Issittumi Siunnersuisoqatigiit pisortatigoortumik ataatsimiinnerat aallartilermat Amerikamiut nunanut allanut tunngasunut ministeria Antony Blinken peqataajartorpoq. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Pele Broberg aamma peqataavoq. Islandip Issittumi Siunnersuisoqatigiinni siulittaasuuffini Ruslandimut tunniummagu Kalaallit Nunaanni Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffianni, tassa ICC Greenlandimi, siulittaasoq Hjalmar Dahl peqataavoq. Issittumi Siunnersuisoqatigiit Islandip siulittaaffigisaa ullumikkut tassa naammassivoq, taava nalunaarummik atsioqatigiittoqarpoq. Issittumi Siunnersuisoqatigiit naalagaaffiit arfineq-pingasuusut nunanut allanut naalakkersuisuisa atsiorpaat. Nunanut allanut naalakkersuisoq Pele Broberg oqalugiartut ilagaat. Oqalugiarnermini nunatta avatangiisinut tunngasut nunallu inoqqaavini suleqateqarnissamut tunngasut nukittorsarneqarnissaat nunanut allanut naalakkersuisup apuuppai. Taamaattumik nunatta aamma oqariartuuteqarnera apuunneqarpoq, taanna aamma iluarisimaarnerpoq. Issittumi Siunnersuisoqatigiit naalagaaffinnit arfineq-pingasunit ilaasortaaffigineqarpoq. Danmarki ilaasortaammat nunatsinniit ataatsimiinnermi peqataasoqartarpoq. Kalaallit Nunaanni Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffianni siulittaasup nunatta taaseqataasalernissaa kissaatigigatsik ippassaq ataatsimiinnermi oqaatigaa. Siunissami arlaatigut soorlu taaseqataasinnaanermut tunngasortaa aamma ilanngullugu ineriartortinneqarsinnaanera taanna aamma pisariaqavissutut isumaqarfigigakku oqaatigivara. Isumaqarpunga isumalummik peqataasagutta taava aamma taaseqataasariaqarpugut. Thank you all for your patience and cooperation. Thank you. Issittumi Siunnersuisoqatigiit ukiut marlukkaarlugit ataatsimiittarpoq. Ataatsimiinnermi siulittaasuuffik ilaasortat ilaannut tunniunneqartarpoq. Sisamanngormat ataatsimiinnermi nalunaarummi immikkoortut 62-it atsioqatigiissutigineqarput. Ruslandi Issittumi Siunnersuisoqatigiinni 2023 tungaanut siulittaasuussaaq. Ukiunik 60-inik katiffissiortut maanna takusaqarfigissavagut. Pavia Nielsen nulialu Emma Nielsen ukiut 60-it matuma siorna katipput. Naapeqqaarnerat aamma taama sivisutigisumik aappariinneq qanoq anguneqarsinnaanersoq pillugu pingasunngormat oqaluttuartippagut. Maani Uummannami ilaqutariinnut Nielsenikkunnut ullumikkut ulloq immikkuullaritpoq. Tassami ukiut 60-it matuma siorna Qaarsuni Qaarsormiu Pavia Nielsen aamma Saattormiu Imma Thygesen katipput. Imma aamma Pavia Nielsen takoqqaarnerat Saattuni pisimavoq. Saattuni artissimasorsuit sapaatiugunarpoq poorskikkut immaqa eqqaani nunaqarfimmiut tamarmik arsartarniartut. Angut aamma suaartartoq nipersuanik tamaat assorujuk, arsarsimasut arsarsimanngitsunik ilassanngillat. Imaat, silami taamannak piliortoqartanngimmat assut tupinnaq sunaaffa uissarsuaq. Paviallu Imma meerannguusoq qimussimik Saattunut tikissimalluni takoqqaarsimavaa. Meerannguusoq takoqqaarunarpara. Tassa taanna eqqaamaniarpara Saattunut qimussimik tikillunga meeqqat tikiffigisannut isertut marlunnguit qatannguutiginnguit takkuusoraakka takoqqaakka. Inuusuttuullutillu Uummannap katersortarfitoqaani qitillutik imminnut naapeqqaarsimapput. Katersortarfimmi qiteqatigigamigit tigullarami piffissaanngilaq, tassa ilumoortumik oqalulluni taamaappoq. Sorlissiuteqaraangat tassa inuusuttorpassuit tassa inuusuttoqatigut isigaatigut tassa imannak isumaliorpunga tassa inuit allat attorsinnaajunnaarput. Inuimmi tamarmik isigisut qiteqataasut ima qiteqatigereerlunga sarlissiuamik imaallaat peeriartaraluarpunga. Naamik tassa pinngilanga. Tassa aallartiffia. Katersortarfik ikaniit katersortarfitoqaq. Imma aamma Pavia Nielsen sisamanik qitornaqarput, sisamanik ernutaqarlutik ataatsimillu ernutaqqiuteqarlutik. Pavia Nielsenilumi KNAPK-mi siulersuisuunerni Inatsisartuni kommunimilu qinikkatut sulisimavoq, taamaalilluni angalanerpassuit aqqusaartarsimallugit. Pavia aallarsimasarnerpassuit immaqa iluaqutaaginnarpoq, imaallaat kamaattaarnersuarnik atuaqanngilagut imannarsuaq ilaa. Tamanna oqaatigalugu sisorujussuarmik mulusaartarami. Taamaakkami ippinnartorujussuusarput massakkut angerlarsimaqatigiinnginnaleraanni uparuartuutumajuttaarpugut. Tassa ila uninngaannalernera ippinnarami uani aamma. Ilaannimi angalaartaraluarpoq suli. 84-inik ukiulik Pavia Nielsen nulialu Imma Nielsen 79-inik ukiulik inuunerminni nuannersorpassuarnik kiisalu aamma oqimaassinnaasunik aqqusaagaqartarsimapput. Aperaakkalu taama sivisutigisumik aappariinneq qanoq anguneqarsinnaanersoq imalu akipput. Tassa aappariinnermi aamma ima isumaqatigiinnginneq aamma isumakkeerfigeqatigiinneq. Tassa pingaarnerpaatut isigisara uanga. Taava isumakkeerfigeqatigiinneq aqqutigalugu ajornartorsiutit qaangerneqarsinnaammata. Taamaattumik inuusuttunnguanut oqarniaruma asaqatigiinneq ingerlanneqartariaqarpoq aammalu isumakkeerfigeqatigiinneq. Naalakkersorneqarnani inuuneq ingerlatassaavoq, allanik Operartuarneqarluni imaaliussuut, imaaliussuut killormoornartorujuuvoq. Taamaattumik nammineq inuuneq ingerlakkuni iluarnerpaavisarpoq. Nunaqarfiit umiarsuarmik nioqqutissanik pajuttumik ukiuunerani tikinneqassaarallartartut soorlu Qeqertarsuup Tunuani sapaatip akunnerani uani tikinneqaqqittalerput. Umiarsuaraq ukioq manna siullermeerluni Akunnaamut nioqqutissanik nutaanik amigaataalersimasunillu usilluni pingasunngormat tikimmat alakkarteriffigisimavarput, innuttaasullu nutaanik nioqqutissaqaqqilernerat nuannaarutigaat. Aniatiisimasakka tamaasa pisiarakkit. Kinisakka. Morsoq. Aamma. Umiarsuaq nioqqutissanik pajuttoq Akunnaap talittarfiani pingasunngornermi unnukkut arfineq-pingasunngulersoq talippoq. Nioqqutissanik amigaataalersimasunik usilluni. Aqaguanilu sisamanngornermi pisiniat ilaat niuerniaqqammertoq naapipparput. Tassa nuanneq aamma umiarsuaqaqqaaraangat nuannertorujussuarmik. Nalunnginnatsigu nuannaarutissaqarlutik pisiassat. Pisiniarlu alla aamma iluarisimaarinniippoq. Tassa ajunngilaq aamma nioqqutissaq nungoraartartissaamik peqalertarami ajunngilaq, malunnartarput. Iluaqutaasarput. Allanut ajornartumik Aasianni pisiniartarpugut sussaarukkaangatta taamaalilluni peqalermat ilorfaallappoq. Upernaajartornerani pisiassat ulluinnarni atorneqartartut tulleriiaarlutik nungutsiterrattarput. Assersuutigalugu manniit, naatsiiat, uanittut, iffiukkaqalarlaat, taamaallaallu sinneqaraangata qerisortaat amiakkuulertarlutik. Ullumikkut nioqqutissat nutaajutillugit pisiarineqaqqissinnaalernerit iluarisimaarneqarpoq. Tassa iluaq, aamma ilaanni eqiasulaartartut namminneq naqittaaniarluni. Iluartarami aamma pisiarinnarianngorlugit nutaat ullaakkut qalassimasut assigiinngitsut. Kertilu assinganik aamma isumaqarpoq. Suu iluartorujussuartut aamma takkuttoqaraangat aammalu massakkut imarujaaratta taanna malugusunnartupilussuugut angallateqajaaratta aamma siornatigut sikkortunerulaartuni suli pajunniarneqarnerput ajornerusaraluaq massakkut ajunngitsorujuuvoq qujanartumik. Alutornarpoq taama peqalerpoq soorunami amigaataannik. Assigiinngitsunik. Naatsitallu allallu maani piginngisakka. Nunaqarfimmi ukiuunerani pisiarineqarsinnaasanngitsut Aasiannukarluni pisiarineqarsinnaasarput. Qallunniassatillunili sila aamma apeqqutaasarpoq. Nunguttoqaraangat manniilluunniit soorlu naatsialluunniit arlaannik aasanut qanittunnguugami aamma imaattoq. Aqqut suna atorlugu nammineq ingerlasinnaasaratta nunaqarfimmi. Ukiuppat snescooterini. Ima umiatsiarnarpoq umiatsiami. Kisianni aamma aqqut nalunarsisarami ilaatigut aqqutaaruttarami. Naapeqatigisivit? Naatsitat. Nunaqarfimmi umiarsuaq pajuttoq siulleq tikissimatillugu ussataasarput naatsitat. Ullumikkullu suli aamma tassa taamaaqqissaarpoq. Amigaatigisagut taakku naatsitat, taavalu allat kaangillu ima, kalaallit kaangi, tamakkukuju. Pisiarivakka nutaarsuit. Tassa. Tamakkuupput sapaatip akunnera uani takutikkusutagut. Taama eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.